Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de I Feel in the Air, Eres tan atractivo, basados en el libro. Zack acaba de regresar del extranjero. Todavía no está familiarizado con la gente de aquí, me dijo Kun Jai. Hoy Kun Jai usa una camisa blanca, pantalones de color marrón oscuro y botas de cuero brillante, como si saliera de una pintura. Admiró la vista de él. Sus hombros y pechos son anchos. Cuando está en un atuendo que se ajusta a su cuerpo, cada ángulo suyo es impresionante. Kun Jai es tan guapo, expresó mi pensamiento. Kun Jai sonríe dulcemente. Sus ojos se curvan. ¿Me estás felicitando tan temprano? Supongo que tendré suerte todo el día. Es una pena que no pueda ir contigo o te veré montando a caballo. Kun Jai me mira en silencio, reflexionando sobre algo, pero no dice nada más. A pesar del ambiente animado en la casa y la gente que va y viene preparando la auspiciosa ceremonia, una persona no parece emocionada, incluso expresa su molestia. Es Kun Lek. ¿Qué molestia? ¿Qué alboroto? No me casaré. Es aburrido, ¿verdad? Nan Um, ¿verdad? Asiente mientras dice las últimas palabras. Le ofrezco una sonrisa y dibujo una lancha motor en una hoja de papel, como me ha pedido. Es el fin de semana, Leg. Completó su tarea y le ordenó a un sirviente que me hiciera hacer dibujos para él, en el tapete debajo del almendro tropical en el frente de la gran casa, con bocadillos y agua listas. La niñera Prick frunce el ceño a escondidas a Kunleg y dice... Kunlek se quejó porque Kuncae dijo que no corriera haciendo ruidos cuando tuviera invitados. Es una boda, después de todo, quien la celebraría en silencio. Cuando sea el turno de Kunlek de casarse, me temo que estaré corriendo para asegurarme de que todo sea perfecto. Una ceremonia auspiciosa debe seguir la tradición a la perfección. No podemos perdernos nada, o la gente nos criticará. Kun frunce los labios, perdiendo interés en el tema. Él mira mi dibujo, ¿te estás perdiendo algo, Nan Estudió Estudio todo tipo de vehículos que dibujé en una hoja de papel para Kun y no puedo evitar pensar que cuando crezca, trabajará en un ejército o se convertirá en el fundador de una fabricación de automóviles o en una empresa de importación de automóviles. Parece tan metido en esto. Creo que dibujé todo. Trenes, autos, barcos, aviones. Kunlek los mira, sumido en sus pensamientos, con el ceño ligeramente fruncido sobre su narichata. ¡Qué adorable! ¿Debería agregar más aviones? ¿Como una flota? Yo sugiero. Tenemos trenes botes en el río. Bien, Kunlek asiente con la cabeza. Dibujo como él quiere. Pronto, otros tres aviones vuelan en el cielo. Ese es Jay. Chila Kun haciéndome mirar hacia arriba, junto a los arbustos de hierbas de cabos cerca de las escaleras, veo a Kun Jai hablando con una pequeña figura de una mujer delgada con un vestido, no un sin, por favor, no molestes a Kun Jai, advierte Prick, está discutiendo algo con Kumbon Koch, Kun Kai le pidió que arreglara las flores para la boda de Kun Pring. Ella dijo que Kung Kok arregló las flores hermosamente, incluso puede hacer ramos de flores en estilo extranjero. La voz de admiración de Pri cuando habla de Kung Bok Kok me molesta, pero sigo dibujando el quinto avión. Kunlek Lek luego dice, mamá le pidió que arreglara las flores o que fuera su nuera.